Planowa przyjazd pociągu o godzinie 13:46. Pociąg kończy bieg. Pociąg SKL LS1 ze stacji Pruszków do stacji Otwockiej. Jedzie na tor 21 przy peronie 7. Następna stacja Ciechanów. Stacja końcowa Olsztyn Główny. Next station Ciechanów. Final station Olsztyn Główny. Szanowni Państwo, w trosce o Państwa zdrowie i bezpieczeństwo przypominamy o konieczności zasłaniania bezpieczeństwa częstych pociągów. Zapraszamy do skorzystania z oferty gastronomicznej Wars w wagonie numer 3. Osoby udające się do wagonu Wars prosimy o zabranie ze sobą odpowiednich dokumentów przejazdowych oraz o zapoznanie się z zasadami obowiązującymi w przestrzeni gastronomicznej i dobrze wejść do nich. Prosimy również o zapoznanie się z pozostałymi informacjami zamieszczonymi na pokładzie pociągu. Przypominamy, że w pociągu obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych. Niezastosowanie się do zakazu spowoduje uruchomienie systemu przeciwpożarowego, a w konsekwencji awaryjne zatrzymanie pociągu. Drużyna konduktorska pozostaje do Państwa dyspozycji i służy pomocą dziecięcą. Przedział konduktorski znajduje się w wagonie numer 2. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży. Ladies and gentlemen, concerned for your health and safety, we would like to remind you about an obligation to cover your mouth and nose and to wash your hands frequently. We would like to invite you to try the meals offered by the Vars service in car number 3. Passengers who would like to go to the dining car, please be reminded to bring necessary documents confirming the journey and need additional information regarding the terms and conditions of using the gastronomic service, which can be found at the entrance to the carriage. Moreover, we kindly remind you to read more on-board information which could be found in the carriages. We would like to remind you that smoking tobacco and electronic cigarettes is strictly prohibited in all cars. Failing to adhere to this rule will trigger the fire alarm and will result in
No ale jeszcze to może wyczucie chociaż. No ale u mnie to było tak, że chcę sobie coś poprojektować i wiesz, myślałam nad tym wzornictwem albo ubiorem. Mówię, no dobra, to już pójdę na ten ubiór i zobaczę jak będzie. A teraz wiesz, sobie pójdę na wzornictwo i tyle. Tak, ale w sensie... Ale to już było takie, że nie... No ja wiem. Następna stacja. Nowy Dwór Mazowiecki. Stacja końcowa. Olsztyn. Next station. Nowy Dwór Mazowiecki. Final station. Olsztyn. Ale nie w tak blisko jest. No ale ten słuchy zawsze mówię, że to są studia projektowe, a nie klawiatury. Nie wiem, ale ja nie jestem jakoś sercem związana z tym przemysłem. Ja sercem myślę, że mi się podobało wszystko. Ale nie no, mi się podobają moje projekty, ale nie mi się znajdować świata. Prowadzić grę typowo w Polsce.